Диссаг сты, ӕвӕдза, ирон таурӕгъон бынтӕ. Схонын сӕ ис ирон адӕмы цардайдӕн. Уымӕн ӕмӕ уыдон ӕвзӕрдысты мингай азты дӕргъы, ӕмӕ дзы цӕуы ӕвдыст адӕмы цард йӕ алы хуызты, суанг незамантӕй абон онг. Цыдӕриддӕр ахсджиагдӕр ӕмӕ диссагдӕр хъуыддӕгтӕ цыдис ӕнусты дӕргъы, уыдон баззадысты адӕмы зӕрдиаг мысинӕгты, историонмӕ, мифологон ӕрмӕджытӕ, ӕрдзы ӕмӕ дунейы сконды сусӕгдзинӕдтӕ, арф мидисджын адӕмон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ хъайтарты сгуыхтытӕ. Ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты ирон таурӕгъты. Мӕ фыдмӕ чиныг дӕр уыдис Гоцъийы тыххӕй. Мӕ-иу афтӕ загъта, Ой, уыдис мӕнӕ ирон адӕмӕн се фсадӕн сӕ сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ хъуамӕ гуырдзыимӕ схӕцыдаиккой. Мӕ бацыдысты хӕцынмӕ гуырдзымӕ. Ӕмӕ адӕм хъӕр кӕнынц, ома айдам нын алы хатт цы у. Нӕ кӕрӕдзи цӕуыл цӕгъдӕм? Мадам, мӕнӕ дыууӕ раздзоджы рахӕцӕнт. Мадам, чи фӕуӕлахиз уа, иннӕтӕ састы бынаты баззадысты. Ӕмӕ йӕ уӕд афтӕ баныхас кодтой, мадам, уый дӕнджыллӕг уыди, къӕйдӕр гуыбынджыллӕг сӕ раздзог гуырдзыйӕн. Мӕ кӕрӕдзимӕ куы базыдысты, уӕд ма йын Гоцъи бон хорз салам раттынмӕ хъавыдис. Мадам, уӕдмӕ уый ӕхсаргард фелвӕста. Мадам ма йӕ адӕм ауыдтой, Гоцъи ӕхсаргард куыд ферттывта, уый. Фӕлӕ дыууӕйӕ дӕр бӕхтыл бадынц. Мадам, адӕм схор-хор кодтой, адон та, дам, цыдӕр ӕрхъуыды кодтой. Мадам Леод Гоцъи ӕхсаргарды бырынкъӕй ахӕцыдис ӕмӕ ӕмбисӕй уӕлӕмӕ афӕлдӕхти лӕг. Мӕ уӕд састы бынаты баззадысты мӕ сӕ гуырдзы ныххуыдтой. Мӕ сын йе рбадт скодтой. Мӕ куыннӕ банызтаиккой, куыннӕ бахордтаиккой ӕфсад. Ӕмӕ рацыдысты, ай ма йе ртӕ мбалимӕ баззадис. Ӕмӕ куы рацӕйцыдысты, уӕд мӕсыджы сӕ размӕ бабадтысты. Мӕ сӕ уырдгӕй хсын байдыдтой, мӕ сӕ бӕхтӕ фӕмардысты. Мӕ сын Гоцъи афтӕ зӕгъы, нӕхи хӕстӕгдӕр байсӕм йедмӕ, мӕсыгмӕ, бабырӕм. Мӕ уӕ хъаматӕ риут, мӕ хъаматыл сбырдзынӕн мӕсыджы къулты. Мӕ дам сӕм мидӕмӕ ныггӕпп кӕндзынӕн. Мӕ рундзыгыл лидздзысты, мӕ уырдыгӕй куы гӕпп кӕной, уыдон та сымах бар. Афтӕ баныхас кодтой, хъаматӕ райстам, адон сӕхи йедмӕ баластой мӕсыджы дуармӕ. Ай фӕстаг къул сбырыдис, хъаматӕ къулы хуынчъыты тъысгӕ мӕ уӕлӕмӕ сбырыдис, мӕ сӕ мидӕмӕ ныггӕпп кодта. Мӕ сӕ цӕгъдын куы байдыдта, мӕ куы лыгъдысты, уӕд ӕдде цыдӕр хъилимӕ лӕууы мӕ рудзынгӕй чи ракаст, уымӕн йӕ сӕр ныддаудта ӕмӕ та-иу ахаудис. Гоцъи куы рацӕйбырыдис, уӕд ӕй нӕ базыдта йе мбал. Мӕ уый сӕр дӕр ӕрцавта ӕмӕ ӕрхауди бынмӕ. Мӕсгуыты рудзгуытӕ бӕрзонд уыдысты, цӕмӕй йӕм бауайӕн ма уа, уый цӕмӕй дзы сбырӕн уа, уый тыххӕй. Мӕ йӕ къах асасти. Ӕмӕ дам мын ницы бакӕндзыстут. Нӕма фӕраздзыстут, дынджыр лӕг уыди. Мӕ дам ацӕут ӕмӕ фсад фӕстӕмӕ раздахут. Мӕ адон ацыдысты, мӕ фсад нал сиййӕфтой. Мӕ фӕстӕмӕ куы рцыдысты, уӕд, дам, мӕсыджы алыфарс мардӕй къахы ӕрывӕрӕн нал уыдис. Гуырдзы йӕм ссыдысты, мӕ сӕ ныццагъта, фӕлӕ йын йӕхи дӕр амардтой. Той Гоцъийы хабар, той ахӕм лӕг уыди, нӕ фыд-иу куыд дзырдта, афтӕмӕй хъаруджын ӕмӕ стырдӕр лӕг, дам, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ нӕ уыдис. Урс хохы бӕрзӕндӕй дардмӕ зыны Сӕхуыджы лӕгӕт. Цӕргӕсау зӕгъы зылди Сӕхуыг хӕтӕнты ӕмӕ йӕ арм цӕмӕ ӕххӕст, уыдон йӕ лӕгӕтмӕ хаста. Уымӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты йӕ цыппар хъӕбулы Макка, Толпар, Золо, Цӕрӕк ӕмӕ сӕ мад. Ардӕм хӕстӕг Ксурты хъӕуы Ӕрцӕрын ӕй нӕ уагътой ӕмӕ йын зӕххы хай нӕ лӕвӕрдтой уымы цӕрӕг мыггаджы фӕсивӕд, уымӕн ӕмӕ уыдис сӕ туджджын. Сахуыг уӕлтӕ Куысурты сӕрмӕ лӕгӕты цардис, сбырӕн ӕм нӕ уыди айнӕджы лӕгӕт мӕ уым цардис йӕ бинонтимӕ. Ӕмӕ 12 мыггагӕй туджджын уыди. Мӕ нӕ фыд куыд дзырдта, уымӕ гӕсгӕ, дам, тынг ӕгъдауджын уӕздан лӕг уыди. Фӕлӕ лӕджы куы нӕуал уадзой, уӕд кӕмдӕр туг дӕр ныккӕлы. Ӕмӕ йын ходырт-хорд уыдис. Ӕмӕ иуырдӕм ссыдис, хӕтӕг лӕг уыдис, мӕ йын йе рдхорд ус тӕригъӕд кодта. Мӕ-иу йӕ дзаумӕттӕ бахуыдта шолкындахӕй, йӕ дзабыртӕ-иу барӕтыдта. Ӕмӕ йӕ адон базыдтой йе знӕгтӕ. Ӕмӕ ацы лӕгмӕ цӕуын байдыдтой. Мӕ, дам, ма йӕм мӕнӕ ркӕс, дӕ усимӕ, дам, дын хӕты. Мӕ, дам, дӕ ницы хъӕуы. Мӕнӕ дын ӕхца ратдзыстӕм. Фыс балхӕ, ӕхца дӕр ма дын бафиддзыстӕм. Мӕ, дам, ӕй куы рбацӕуа, уӕд ын кусарт акӕн. Мӕ куы рбадат, уӕд ӕй истӕуыл фӕтӕргай кӕндзынӕ. Мӕ, дам, ӕй уӕд нал ныллӕудзӕни, уӕздан лӕг уыдис. Мӕ, дам, куы рацӕйцӕуа, уӕд, дам-иу ын цырагъ йӕ сӕрмӕ хӕсс. Мӕ, дам, ӕй уӕд мах фехсдзыстӕм. Мӕ, дам, зиуӕтты дӕр фервӕздзынӕ, ома дӕ усимӕ дын хӕтымӕ. Йӕм афтӕ ӕрбацыдис ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, куы рбадтысты, уӕд, дам, ӕз мӕ хуыздӕр хорзыл нымайын. Ды та, дам, мын мӕ усимӕ хӕтыс. Мӕй сыстад мӕ йын афтӕ зӕгъы, иунӕг сӕр фӕтъыссӕн, дам, ма мын уыди ды, ӕууӕндыдтӕн дын. Ӕмӕ, дам, мӕ ды дӕр ауӕй кодтай. Ӕмӕ, дам, ӕз дӕ хӕдзары къӕсӕрӕй никуы ӕрбакӕсдзынӕн. Ӕмӕ куы рацӕйцыд, уӕд ын цырагъ йӕ сӕрмӕ нӕ хаста, ме бамбӕрста. Ӕмӕ бӕхыл сбадт ӕмӕ рацӕуы, мӕ ӕрхъуыдытӕгӕнгӕ цӕуы фӕндагыл. Ӕмӕ адон йӕ фӕстӕ цӕуынц, фӕлӕ йӕ уӕддӕр ӕхсын нӕ уӕндынц. Уагӕры цавӕр лӕг уыди, уый диссаг уыдис. Йе уӕртӕ Мызурӕй сӕрмӕ, мӕнӕ ксуртӕй уӕлӕты къахвӕндаг цӕуы. Мӕ иу рӕстӕджы нӕ фыдиумӕ сывӕллонӕй йемӕ ахуыдта Мызурон хӕрӕфырты, ӕмӕ иууылты цыдыстӕм, ууылты ӕнцондӕр цӕуӕн у, прямой-иу ӕрбаиу ходмӕ. Ӕмӕ Йосы дуры сӕрмӕ, Йосы дурмӕ куы бахӕццӕ, уӕд дуры сӕрмӕ схызтис. Мӕ мын ӕй уӕд мӕ фыд дзырдта, ахӕм дам ӕй амардтой сӕ хуыджы. Ӕмӕ сӕм дзуры, зонын, дам ӕй мӕ фӕстӕ цӕут, уый. Мӕ, дам, мӕ фехсут. Мӕнӕн, дам, мӕ цард ницыуал у. Иунӕг ӕрдхорд, дам, ма мын уыдис, уый дӕр ма уӕй кодта. Ӕрмӕст, дам, иумӕ мӕ бӕхыл бабӕттут. Сывӕллӕттӕ та, дам, уын ницы аххосджын сты, мӕ, дам, уыдон ма бахъыгдарут. Мӕ уӕддӕр нӕ уӕндыдысты. Мӕ, дам, уӕд топп систа ӕмӕ йӕ афтӕ дурыл ныццавта. Мӕ, дам, сӕм дзуры, Ӕртӕ дам ма мӕ цӕмӕй тӕрсут? Ме уӕд фехстой. Мӕ, ну, амардтой йӕ мӕ йӕ йӕ бӕхыл бабастой. Мӕ, дам, йӕ бӕх лӕгӕты дуармӕ куы бацыди, уӕд, дам, ныууасыди. Мӕ, дам, ӕй ус базыдта, нал и лӕг уый. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр сагъӕс кодтой сӕ кад ӕмӕ намысыл. Сӕ фӕстагӕттӕн фарнӕй цы ныууадзой, сӕ ном хорзӕй мысинаг цӕмӕй уа, уыдӕттыл. Уымӕ гӕсгӕ нӕ бауагътой сафын, хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыдоны нӕмттӕ. Уыимӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ нӕ фесӕфт худинаджы ӕмӕ ӕгад ми ракӕнӕджы хабар дӕр, цӕмӕй сӕ байзӕддӕгтӕ зыдтаиккой, хорз ӕмӕ ӕвзӕр ӕвзарын, цы мбӕлы ӕмӕ цы не мбӕлы кӕнын, уыдӕттӕ. Зӕгъӕм, баззад ахӕм цымыдисаг таурӕгъ. Раджы заманы афтӕ уыдис, ӕмӕ ирӕды тыххӕй абырӕг цыдысты. Америкӕмӕ цыдысты, уым дзы бирӕтӕ фесӕфтис. Уым баззадысты. Мӕ алы кӕмтты дӕр уыди абырджытӕ. Мӕ афтӕ уӕлӕ Куырттаты коммӕ зӕронд лӕг йе ргалтӕ ӕмӕ фӕстемӕ сын бӕхбаст уыдис. Ӕмӕ Йосы комы абырджытӕ алы комы дӕр уыдис. Мӕ йом йӕ размӕ фесты. Ӕмӕ йӕм дзурынц, дӕ галтӕ суӕгъд кӕн. Мӕ, дам, афтӕ йӕ къухтӕ скодта, мӕ афтӕ бады. Кӕсгӕ дӕр сӕм нӕ кӕны, дзургӕ дӕр сӕм нӕ кӕны. Ӕмӕ адон рахызтысты мӕ галтӕ суӕгъд кодтой. Федтой, топп нӕ, иу нӕ. Ӕмӕ афтӕ бады. Бӕхмӕ бакӕстӕ кодтой мӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Мӕ, дам, уый уадзӕм, мӕнӕ, дам, гӕбӕр бӕх уым дӕр, дам, ницы у, мӕ, дам, уый уадзӕм. Мӕ уӕд фӕкӕс-фӕкӕс мӕм фӕкодтой мӕ. Хъӕды баивгъуыдтой, худгӕ цӕуынц. Ӕмӕ Узе хъӕды куы бафалиау сты, уӕд, дам, нӕ кӕцӕйдӕр гӕрах кӕнын байдыдта. Мадон лидзынц, айсӕхсы фӕсте сӕ сурынмӕ. Мӕ ма дзы иу рыгондӕр уыдис, мӕ рӕуӕгдӕр уыдис, мӕ уый лидзы. Май, иу афон, дам, йӕ чи дзырдта, йӕ сӕр иууылдӕр нозтӕ уыдис. Мӕ, дам, иу афон уыцы бӕхыл, гӕбӕр бӕхыл, мӕ цурты афтӕ ӕрбатахтис, зӕронд лӕг. Мӕ, дам, мӕ тӕхгӕ-тӕхын афтӕ саргъӕй фелвӕста. Мӕ, дам, мын фӕндзӕхстоны хъӕдӕй мӕ сӕр хойын байдыдта. Стӕй, дам, уӕд ницуал бамбӕрстон. Мӕ, дам, иу афон ӕрчъицыдтон, мӕ, дам, доны сыр-сыр хъусын. Мӕ сӕр, дам, зилы, мӕ зӕрдӕ, дам, хӕссы. Мӕ, дам, куы ракастӕн, уӕд, дам, ай къодахыл бады, цӕргӕсы бадт, дам, кӕны. Зӕронд лӕг лулӕ дымы, мӕ, дам, мӕ куы федта, ӕрчъицыдтон уый, уӕд, дам, йӕ лулӕ ӕрхоста, мӕ, дам, ӕй йӕ бӕрцы нытътъыста, мӕ, дам, сыстадис. Мӕ, дам, мын афтӕ зӕгъы, дӕу тыххӕй, дам, ма бадтӕн. Мӕ, дам, мӕ цӕмӕй цӕрӕнбонты дӕ зӕрдыл бадарай. Той тыххӕй, дам, мӕн афтӕ мӕ бӕрзӕйыл ныххӕцыди, мӕ мӕн афтӕ мӕ сыдзӕгыл. Мӕ, дам, мӕ систа, мӕ, дам, мӕ фӕндаджы хъӕбӕрыл афтӕ цалдӕр хатты мӕ цӕсгомӕй ахафта. Мӕ, дам, мӕ цӕсгомы пырх иууылдӕр акалдис, мӕ, дам, ӕй мӕ зӕрдыл бадардтон йӕ цӕрӕнбонты. Мӕ, дам, мын афтӕ ай хорз куыст нӕу, ӕрыгон лӕппу дӕ, мӕ, дам, уыцы куыстмӕ макуал рацу. Ныр дын ой зӕронд лӕджы хабар. Иры хӕхбӕсты фӕцардысты бирӕ кадджын, уӕздан, фендджын ӕмӕ намысджын фӕлтӕртӕ. Дуне афтид нӕу, ном кӕмӕн ис, уыдон иуылдӕр сты, афтӕ дзырдтой нӕ зонынджын фыдӕлтӕ. Ис а зӕххыл хӕлар тыхтӕ дӕр ӕмӕ хӕрам тыхтӕ дӕр. Хуымӕтӕг адӕймагӕн ӕппӕт зӕххон сусӕгдзинӕдтӕ ӕргомгонд не сты, зӕгъгӕ-иу амыдтой уыдон. Ныр мӕнӕ ног аз куы райдайы, уӕд фыццаг цыппӕрӕм-иу уыди Цыппурс. Дыккаг цыппӕрӕмы та-иу уыдис Ногбонтӕ. Йӕ ногбонтӕй Цыппурсы астӕу цы цыппар ӕртыццӕг ӕхсӕв уыдис, уый та уыдис ӕнӕзӕгъинӕгты хсӕв. Мӕ мӕнӕ Цыппурс куы райдыдта, уӕд мӕнӕ йӕ дзаума, йӕ дзаума искӕмӕ ничи уагъта. Куырысы дам ыл куы ацӕуа, уӕд-иу бинонтӕн ӕвзӕр уыди, зиантӕ дӕр-иу сыл ӕрцыдис. Мӕ-иу сӕ дзаумӕттӕ ӕмбырд кӕнын байдыдтой. Ӕмӕ-иу мӕнӕ йӕ уыцы рӕстӕг сӕ бӕхты къӕхтыл хъадамантӕ сывӕрдтой скъӕтты. Стӕй-иу мӕнӕ сындзытӕ сауыгътой дуӕрттыл, цӕмӕй ма бацӕуа уый тыххӕй, куырысы чи цыди, уыдон. Мӕгӕр Ходы маз дыууӕ адӕймаджы рыййӕфтон, куырысы чи цыди, уыдоны. Мӕ иу фӕдзырдта, ӕмӕ ахсджиаг инназ, дам, мӕ нал ауагътой семӕ. Дӕ дзыхыл, дам, нӕ хӕцыс. Мӕ иугӕр ӕвӕццӕн сӕ удтӕ тахтысты. Мӕ уый куыд дзырдта, афтӕмӕй мӕнӕ йӕ ды тӕбӕгътыл дӕр-иу бадгӕ кодтой. Тӕбӕгъыл сбад искӕй тӕбӕгъыл, мӕ дам, мӕнӕ уый дӕр уӕлдӕфы тӕхгӕ кодта. Мӕ цыдӕр ранмӕ тахтысты, цыдӕр быдырмӕ. Мысыры быдыр уыди, цы йӕ хуыдтой, уый нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ быдырмӕ тахтысты. Мӕ уырдыгӕй скъӕфтой сыджыт мӕ дидинджытӕ. Мӕгӕр сыджыты скъӕфын, дам, нӕ уагътой. Хсгӕ сӕ кодтой фӕсте. Мӕ иу дзы мӕлгӕ дӕр акодта, нал-иу райхъал. Ӕмӕ исты раскъӕфын хъуыдис. Мӕ кӕд сыджыт скъӕфын къухы не фтыдис, уӕд та дидинджытӕ скъӕфтой. Мӕ сӕ уӕд нӕ хъыгдардтой. Ӕмӕ, дам-иу кӕд дидинджытӕ бирӕ раскъӕфтой, уӕд-иу низджын азыди. Кӕд-иу сыджыт бирӕ раскъӕфтой, уӕд-иу ӕй быдырты ныппырх кодтой. Мадам-иу хорджын аз уыди. Ныр уӕлӕ Ходынӕн цӕхӕрадон уыдис. Мӕ кӕй уыди, уый дам куырысдзау уыдис. Мӕ сыджыт уым ныппырх кодта. Мӕ мӕнӕ фӕстӕ азы онг цалынмӕ уым цардыстӕм, уӕдмӕ дӕр уый хуызӕн картоф ходы никуы задис. Мӕнӕ хайдӕргъӕн картофтӕй ахӕм картофтӕ уыдис. Мӕ дам, афтӕ кӕйдӕр бӕхыл лӕг куырыс ацыдис. Мӕ бӕх дӕр фӕцӕф и, лӕг дӕр фӕцӕф и. Мӕ лӕг дӕр мӕлы, бӕх дӕр мӕлы. Мӕ дам-иу нӕ сырвыста мах, фенут ма бӕх куыд у. Мӕ дам, фӕстагмӕ афтӕ зӕгъӕм, бӕх дам амарди. Мӕ дам, уӕд ныуулӕфыдис, мӕ дам, афтӕ зӕгъы, йе рдӕм мӕнӕн тӕссаг нал у. Мӕ хӕр мӕнӕ нӕ бӕрӕгбӕттӕн наивтой иууылдӕр. Хӕр мӕнӕ ӕнӕзӕгъинӕгты хсӕвӕй бынаты хсӕв скодтой. Мӕ уый нӕзӕгъинӕгты хсӕв у. Ӕмӕ бынаты хсӕв та уыди цыппӕрӕм ӕхсӕв. Мӕ бынатӕн кодтой нывӕндтӕ. Мӕ-иу мӕнӕ бынатыл фос куы нӕ хӕцыдис, уӕд-иу сылыстур балхӕдтой ӕмӕ йой бынатӕн нывонд скодтой. Мӕ-иу уымӕн йӕ рӕуӕдтӕ алы аз дӕр ӕргӕвстой бынаты номыл. Ӕмӕ уыдӕттӕ абон ничиуал хъуыды кӕны. Стӕй-иу мӕнӕ-иу хӕдзарӕй ӕндӕр ранмӕ куы лыгъдысты, уӕд-иу мӕнӕ хӕдзары фсин баззадис. Мӕ-иу къуымты зылдис, къӕтмӕ дӕр-иу бацыдис, къуымты-иу зылдимӕ-иу дзургӕ цыдис, нӕ бынаты бардуаг, нӕ бынаты хицау немӕ рацу, ницӕмӕй дӕ хъаст кӕнӕм, ма ныл сыстырзӕрдӕ у, мӕ-иу уый семӕ хуыдтой. Уалӕ хохтыл дидӕй дӕр зыдтай. Адон иууылдӕр иумӕ баст сты ацы хъуыддӕгтӕ. Мӕ иуӕй дӕр ӕддаг Мызурӕй балыгъдысты ацырдӕм, уӕртӕ стыр Мызурӕй. Ӕмӕ, дам, иу лӕппуйы нӕ амарди. Мӕ уӕд мӕнӕ йӕ хистӕр лӕппу та гуырд уыди. Мӕ, дам, алы хсӕв дӕр мӕ фыны хом уыдтӕн. Ӕмӕ, дам, иу устытӕ бадынц, мӕ, дам, иу иу ус богъ-богъӕй куыдта хицӕнӕй. Мӕ, дам, ис фарстон ацы ус, дам, цӕуыл фӕкӕуы. Мӕ, дам, ӕй мах дӕр нӕ зонӕм, алы бон дӕр, дам, афтӕ кӕуы. Мӕ, дам, тӕрсын байдыдтон лӕппуйӕн. Мӕ йӕ мад та уӕлӕ Гусойты цардис. Мӕ, дам, гъеуӕд Мызурмӕ рцӕзыди йӕ мад, мӕ, дам, йӕ размӕ ратахтӕн, мӕ, дам, ӕфсӕн зыдта, мӕнӕ, дам, афтӕ, афтӕ, мӕ, дам, цы бакӕнон. Мӕ, дам, нал цӕуын Мызурмӕ дӕр, дам, Ногхъӕумӕ суайон, уым иу ус Калоты ус уыди, Дыды хуындис, мӕ дӕсны уыди, мӕ уымӕ ссыдис. Мӕ, дам, куыддӕр бакастӕн, Афтӕ, дам, худгӕ рацӕуы мӕ размӕ уыцы дӕсны ус. Мӕ, дам, афтӕ зӕгъы, ма, дам, тӕрс. Сӕ бынаты хицау, дам, уым ныууагътой, ӕмӕ, дам, ёй кӕуы. Мӕ, дам, кӕрдзынтӕ скӕнӕнт, ма цӕуӕнт, мӕ дзы хатыр ракурӕнт, мӕ, дам, ӕй семӕ рахонӕнт. Мӕ, дам, ӕй уымӕй фӕстӕмӕ никуал федтон. Йӕн мӕнӕ цӕргӕс кӕлмытӕ тынг хӕссы. Ӕмӕ йӕ йӕ къӕдзилӕй сисы. Мӕ йӕ фӕцӕйхӕссы. Мӕ йӕ сӕр куы фӕхъил кӕны цӕргӕс йӕ калм, уӕд та йӕ базыртӕ стилы, мӕ та йӕ сӕр ӕрхауы. Мӕ цалынмӕ амӕлы афтӕ хӕсгӕ, уӕдмӕ йӕ стӕй йӕ уӕд ӕрывӕры ме уӕд бахӕры. Мӕ иу рӕстӕджы афтӕ хордта, зӕгъын, ай цы хӕры ме бацыдыстӕм. Ӕмӕ кӕрогимӕ йӕ хордта. Ӕмӕ иу нӕ фыд дӕр афтӕ загъта, кӕрогимӕ, дам ӕй бахӕры. Мӕ афтӕ дыууӕрдхорды уыдис. Мӕ кӕмдӕр уыдысты, ӕмӕ дзы иу афынӕй и зӕххыл. Мӕ калм йӕ дзыхы куыд ныббырыдис, уый ма ауыдта. Ницы йӕм сдзырдта. Калм куыд ныббырыд, йӕ хъуыр уый федта. Ма цыдис. Мӕ, дам, хъӕбысы дзаг кӕрок дӕр бахаста, ӕртыдта. Мӕ йӕм тохъыл уыдис. Кӕроктӕ чи ртыдта, уымӕ. Мӕ йын постоянно афтӕ кодта, дӕ тохъыл нын кӕд ӕргӕвдыс. Мӕ, дам, куы сыхъал и, уӕд ын афтӕ зӕгъы, мӕ тохъыл, дам, дын ӕргӕвдын, мӕнӕ хӕснаг скӕнӕм. Кӕд мӕ ныхас кӕроктӕ бахӕрай, уӕд дын мӕ тохъыл ӕргӕвдын. Ӕмӕ, дам, сӕ бахӕрдзынӕн, мӕ сӕ цъӕрттӕ бахордта. Мӕ, дам, иу гыццыл абадт, мӕ йӕ зӕрдӕ схаста. Мӕ, дам, уым байдыдта. Мӕ, дам, калм мӕн ахӕм кӕрдихтӕй йӕ хъӕлӕсӕй хауын байдыдта. Мӕ, дам, афтӕ мӕ тохыл дӕр мӕ нал хъӕуы. Ӕргӕвдын дын ӕй уӕддӕр мӕнӕ кӕй фервӕзтӕ, уый ӕрдхӕрдтӕ дӕр алыхуызӕттӕ вӕййынц. Мӕ хер кӕрог цы ххуыс кӕны, цыдӕр йедты ис, ӕхсӕнӕн дӕр тынг ӕххуыс у. Рагон ӕмбисӕндтӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй ис авд уӕларвы ӕмӕ авд дӕлзӕххы. Адӕймагӕн йӕ рахиз уӕхскыл йӕ Хуыцауы хай бады, йӕ галиу уӕхскыл та йӕ хӕйрӕджы хай, зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай фыдӕлтӕ ӕргом уыдтой зӕдты дӕр ӕмӕ ӕнӕзӕгъинӕгты дӕр, ӕмӕ Хуыцауы бын рӕстӕй цӕрын архайдтой, сыгъдӕг тыхтыл хи фӕдзӕхсгӕйӕ, хӕрам тыхтӕй та хи хъахъхъӕнгӕйӕ. Сонайы дзуар ӕрыздӕ зӕрӕдты фӕрсгӕ бакодтон. Ӕмӕ мын иу зӕронд лӕг афтӕ зӕгъы, мах дӕр, дам-иу афтӕ фарстам, Сонайы дзуар куыдӕй баззадис? Мӕ, дам, лӕгтӕ бадтысты Ногхъӕуы. Ӕмӕ, дам, ӕрттивгӕ цыдӕр ӕрбадтис Сонайон тигъыл, йӕ дзуар кӕм ис, уыдтӕ дзы уым дӕр. Йом, дам, ӕрбадтис. Мӕ, дам, адон лӕппутӕ арвыстой. Ацӕут-ма, фенут, цы у. Ӕмӕ, дам, куы ссыдысты, уӕд мӕнӕ ахӕм тымбыл сӕры хуызӕн, мӕ, дам, рӕсугъд сылгоймаджы ныр. Мӕ йӕ рхастой. Мӕ, дам, куы ркастысты, уӕд ахсынц, уӕдӕ дзы кувӕндон кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ йӕ цы схонӕм? Мӕ, дам, гъеуӕд афтӕ бауынаффӕ кодтой, сылгоймаджы нывыл кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ йӕ Сонайы дзуар схонӕм. Мӕ, дам, лӕппутӕн ӕфсӕн ацӕут, ме кӕцӕй систат, уыцы ран ӕй баныгӕнут. Ӕмӕ йӕ уӕд Сонайы дзуар схуыдтой, ме кувӕндон схуыдтой, мӕ йӕ аст мыггагӕй федтой. Мӕ дзы аст цардахъ скодтой. Мӕ уыдон къуыригӕйттӕй уыдон дӕр куывд кодтой. Ме мӕнӕ Мызурӕй, бынӕй сулӕрттӕй, уырдыгӕй йӕм ничи цыдис тамак йеддӕмӕ, уыдон дӕр ӕй федтой. Иннӕ мыггӕгтӕй йӕм ничи цыдис, ма мӕнӕ хӕрӕфырт йеддӕй чи цыдис ӕндӕр. Той дӕр афтӕ уыдис, зӕй куыд фехъуыстон, афтӕ. Ныр мӕнӕ фыдӕлтыккон ссад та. Йӕ-иу раздӕр афтӕ уыдис, ӕмӕ-иу мӕнӕ хъӕуты цыдысты, бӕхтыл цыдысты, фистӕгӕй цыдысты. Мӕ иугӕр афтӕ мӕнӕ кӕм бахсӕв ис, уым-иу исты хӕдзармӕ бахой. Мӕ-иу зӕгъ, ӕхсӕв мын фысым фӕлӕуут. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ лӕг фӕндагыл мӕ бафӕлладис ӕмӕ иу хӕдзармӕ бахоста мӕ мын ома фысым фӕлӕуут ӕхсӕв. Мӕ, дам, Мӕ суазӕг кодтой, ус кӕрдзынтӕ кӕнынмӕ фӕцис. Мадам, мӕн ахӕм хӕдзары сывӕллӕттӕ, мадам, мӕн ахӕм ӕрцӕг кӕрдзыны ракодта. Ну, уӕддӕр уӕлибыхтӕ уыдысты, цы уыдысты, уый нӕ зонын, фӕлӕ ӕртӕ гыццыл гыборы, дам, ракодта. Мадам, лӕг кӕсы, мадам, ӕвӕццӕгӕн ӕхсӕв дӕр хормагӕй баззадтӕн. Уыдон, дам, уӕртӕ мӕхӕдӕг уӕртӕ дыууӕ комдзагӕн ахӕрдзынӕн. Мӕ кӕрдзынтӕ сфыхтысты, Стъолы сӕрывӕрдтой, мӕ, дам, сӕ лӕг скуывта. Мӕ ус бацыд мӕ сын се мбис алыг кодта. Мӕ сӕ сывӕллӕттӕн ӕрывӕрдта. Мӕ лӕг бынтондӕр йӕ дамадзыста цы бахӕронмӕ. Хӕрын байдыдтой мӕ, дам, цалдӕр карсты бахордта мӕ. Лӕг бафсӕсти, хӕрын ӕм нал цӕуы. Мӕ хӕдзары хицаумӕ дӕр бакӕсы, кӕрдзынтӕм дӕр кӕсы, сывӕллӕтты рдӕм дӕр акӕсы. Уыдон дӕр дзы фӕйнӕ къӕбӕр ахордтой ӕмӕ йӕ сӕ хӕрд ныууагътой. Мӕ йӕ лӕг бамбӕрста. Ӕмӕ, дам, афтӕ зӕгъы, цыдӕр дӕ тыхсын кӕны уазӕг. Мӕ, дам, хо, куы дам ӕрбацыдтӕн, дам, цалдӕр боны фӕндӕгтыл уыдтӕн, мӕ, дам, ххормаг уыдтӕн. Мӕ, дам, загътон, уӕд ӕртӕккӕ ам исты бахӕрдзынӕн. Мӕ, дам, куы ркастӕн уавӕрмӕ, уӕд загътон, уӕд ахӕм мӕнӕ дыууӕ къӕбӕр бахӕрздӕн, мӕ дзы ницуал ис, мӕ цӕмӕй бафсӕдон. Мӕ, дам, мӕнӕ цалдӕр къӕбӕр ахордтон, мӕ, дам, мӕм хӕрын нал цӕуы. Фӕсӕлӕттӕн, мӕнӕ, дам, цыма сойджын хӕринӕгтӕ бахордтон, афтӕ. Мӕ йын афтӕ зӕгъы, хой, дам, фыдӕлтыккон ссад у. Сылгоймаджы хъӕр, дам, уӕлӕрвтӕм куы нӕма хъуыстис, кӕуӕдыккон ссад, дам, у. Мӕ, дам, мӕнӕ абон бӕркад уый тыххӕй нал и. Сылгоймӕгтӕ алырдӕм хъӕр кӕнынц, цъӕгъаст кӕнынц, мӕ, дам, бӕркад сурынц. Мӕ, дам, йӕ уый тыххӕй бӕркад нал и, ай та, дам, фыдӕлтыккон ссад у. Мӕ, дам, дзы иунӕг къӕбӕр бахӕрын дӕр дӕ нӕ хъӕуы. Йӕ уыдон ӕцӕг ныхӕстӕ сты. Мӕнӕ-иу нӕ фыд дӕр афтӕ загъта. Сылгоймаг уынаффӕгӕнӕг кӕм уа, мӕ сылгоймаджы хъӕр цы хӕдзарӕй хъуыса, уым, дам, фарны мӕ амондмӕ ма нхъӕлмӕ кӕс. Стӕй, дам, дзы бӕркадмӕ дӕр ма нхъӕлмӕ кӕс. Мӕ уыдоны сӕ хабӕрттӕ уыдысты. Стӕй-иу мӕнӕ хӕдзары алцӕмӕй дӕр тӕрсгӕ кодтой. Мӕнӕ-иу хӕдзӕрттӕ куы сӕрфтой, уӕддӕр сӕ ӕрмӕстдӕр пьесырдӕм сӕрфтой. Уый къонайы нымад уыди пьес. Йе рӕстӕджы та сӕ астӕумӕ къонайырдӕм сӕрфтой алырдыгӕйты, мӕ-иу сӕ уырдыгӕй систой. Дуарырдӕм сӕ куы асӕрфай, уӕд дам дамӕнттӕ дӕр асӕрфдзынӕ, зӕгъгӕ, мӕ-иу афтӕтӕ дзырдтой. Ныр цытӕ хъуыстон ӕз дӕр фыдӕлтӕй, уыдон ӕз дӕр дзурын.